Komunidade Naktuka difisil atu asesu ba klínika hodi halo tratamentu saúde no edukasaun. Timor-Leste ukun an tinan 23 ona, maibé povu ne'ebé hela iha área remotas seidauk sente dezenvolvimentu hanesan infraestrutura bázika hodi dezenvolve ekonomia família. Situasaun ne'e akontese ba komunidade iha Naktuka, aldeia Manan, suku Beneufe, sub-rejiaun Netibe, tanba durante ne'e komunidade iha suku ne'e difisil atu asesu ba klínika hodi halo tratamentu saúde no edukasaun. Labarik sira ne'ebé iha Naktuka tenke la'o ain ho distánsia dook to'o Citrana hodi asesu ba prosesu aprendizajen, maibé iha tempu udan labarik sira labele asesu ba prosesu aprendizajen tanba mota boot. Komunidade Naktuka Joaquim Taninas hateten, durante ne'e sira-nia oan husi Naktuka ba eskola iha Citrana, maibé la'o iha risku nia laran tanba atravesa mota. Ami iha ne'e problema kona-ba saúde nian, eskola nian maka ami sei problema tanba ami-nia labarik sira husi Naktuka ne'e la'o maka dook liu. Iha tempu bailoro ne'e sira bele la'o, mas tempu udan araska tanba mota. Husi bairru Naktuka ba Citrana, ba eskola iha Citrana, distánsia dook. Husi SD to'o SMA. Ne'e maka ami atu husu ba boot sira, ou governu sira haree tau matan netik mai ami ba SD sira tanba husi kelas 1, 2, 3 ne'e sira labele la'o tanba mota, tempu mota ne'e sira labele la'o atu hakat mota. Saúde agora iha Siska, tempu fulan tolu sira mai hanesan fó ai-moruk vizita ami iha fatin ida, kada fulan tolu sira mai dala ida. Xefe suku Beneufe Marcos Meni hateten, hanesan autoridade lokál, nia aprezenta ona preokupasaun komunidade Naktuka nian kona-ba edukasaun no saúde ba parte edukasaun rejionál no saúde nian, maibé to'o agora seidauk iha rezultadu. Ami hatama tiha ba pedidu ona rejionál, liuliu sekretáriu edukasaun, agrikultura, para sira tau fatin ida hanesan sentru agrikultura sei uza ba sentru saúde temporariamente, no mós fatin ba aprendizajen ba labarik sira ne'ebé ke seidauk atende aprendizajen la'o dook husi ne'e ba Citrana. Tuir observasaun GMN iha Naktuka, mota Citrana sai risku ba komunidade Naktuka, liuliu labarik ki'ik sira no mós transporte atu hakat ba mota sorin, tanba mota tun ho volume boot. Daudaun ne'e uma-kain 76 mak hela iha Naktuka, aldeia Manan, suku Beneufe, sub-rejiaun Nitibe. Ekipa kobertura, GMN.